Mari dage sipesikap ukur ras pusuhta, ngadap kita man Tuhan, ngataken bujur i bas kita enggo ipemedakna jambar pagi-pagi enda. Sope lenga kita ertoto, mari dage sipuji lebe Tuhan, sibabai anak kekelengenta Esri, benakenndu. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi e. Medak aku nduari daging bugis pe, sangat tunduh aku ikawali Kam. Aku ras temanku seh iban Kam. Gegeh ni dagingku ipesuang Kam. Kudahi dahingku wari enda Kam. Pasu-pasu aku ras dagingku pe. Natapi matangku lalap bandu pe. Sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si isembah kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Ikataken kami bujur man Kam, Bapa, i bas jam erpagi-pagi enda. I ja i bas gedang-gedang berngi, enggo ijaga kawalindu kami, enggo ipasu-pasundu kami, maka tankenndu kami medak i bas erpagi-pagi enda i bas gegeh si mbaru, pasu-pasu si mbaru, bage pe pengarapen si mbaru, la lit sada kurang kai pe. Bapa, sope lenga kami ndahiken dahin kegeluhen kami i bas doni enda, ate kami muji ras mpermuliaken gelarNdu si badia. E maka Bapa, nusur Kam ku tengah-tengah perpulungen kami enda, i bas rumah kami sekalak-sekalak nari pe kami, Tuhan. Ieteh kami maka Kam erkuasa i bas tempat ras waktu. E maka i bas persadan kami, i bas link enda Bapa, pasu-pasundu, maka ibadah kami enda banci erdalan alu mehuli pemenana nari seh ku pendungina. Bage pe, o Tuhan, kami si melayani i bas jam erpagi-pagi enda, e mekapken anak kami Esri si mabai i bas ende-enden, kami nande Esri si nurat sebagai MC, diaken kami Bapa Rian si nehken kata Tuhan, janah diaken kami nande Grace Sinulingga si maba pertoton syafaat, pertua kami Bapa Paskal Sembiring Brahmana si ngelitken link, janah pertua kami nande Yosa Gurusinga si ngaturken jadwal. Kerina kami erdahin i bas pagi-pagi enda, i bas teruh perkuah ateNdu, Tuhan. E maka sampati kami, Bapa, maka banci idahiken kami tugas pelayanan enda si ntudu ras peratenNdu saja. Terkhusus man diaken kami Bapa Rian si nehken kata Tuhan. Tutup bungkus ia alu kuasa KesahNdu si Badia, maka kata si inehkenna i bas jam erpagi-pagi enda, o Tuhan, banci iangkai kami, banci idalanken kami i bas kegeluhen si tep-tep wari. E maka kuasai ia alu kuasa KesahNdu si Badia, i bas persikapenna pe tetaplah terpuji ermulia Tuhan. Bage pe kami perpulungenNdu si atan pulung i bas link Zoom enda, o Tuhan, iendesken kami kerina. Pusuh ukur kami ku bas Tuhan, maka i bas kami ibadah enda pe tetap kami ngendesken kegeluhen kami man bandu, janah pasu-pasuNdu si mpar pe man kami. Ling si ipakeken kami i bas jam erpagi-pagi enda pe Tuhan Kam masu-masusa, maka banci kerina erdalan alu mehuli, la lit gangguanna. Pemenana seh ku pendungina ibadah kami enda iendesken kami ku bas tanNdu, Tuhan si masu-masu. I bas Yesus Kristus reh kami man Kam. Amin. Sope lenga kita nengkehken kata Tuhan, sangana ersikap-sikap diakenta Bapa Rian Tarigan, sipuji ka lebe Tuhan, sibabai anak kami Esri, dung kita muji Tuhan man kam diaken kami, langsung iendesken kami man kam. Benakenndu, Esri. Ya, bujur man banta kerina, sope denga kita megiken renungan singkat. Mari kita toto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, sehken kami man baNdu, iatankenndu denga kami i bas jam erpagi-pagi enda, lako ngikuti ibadah doa pagi bersama Tuhan, bage pe i bas istirahat kami berngi ndai Tuhan, enggo ka ikawalindu kami, Bapa. Bapa, pasu-pasundu anakndu si nehken kentisik katandu Tuhan, si dem kekurangen, kuasa KesahNdu si Badia Tuhan, si ngkuasai ia gelahna i bas kata si kentisik enda pe Tuhan, tuhu-tuhu banci pakeken kami janah pe terpuji gelarNdu Tuhan. Bujur Bapa, reh kami ku Kam i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Juah-juah man banta kerina, i bas jam erpagi-pagi enda, nats si buat kami emkap i bas Ulangen 15 ayat 1 seh 11. Ulangen 15 ayat 1 seh 11. Kuogeken man banta. Tahun pepituken. Tep-tep ujung tahun pepituken, sasapkenlah utang kalak si erutang man bandu. Bagenda perbahanenndu. Ise si minjamken duit man temanna kalak Israel harus masapken utang e. Arus maka la icubakenna pe mindosa, sabap Tuhan jine enggo ngataken utang e isapsapken. Banci pindondu utang kalak pertandang, tapi la banci pindondu utang kalak si sada bangsa ras kam. Tuhan si masu-masu kam i negeri si iberekenNa man bandu, e maka sada pe la lit kam kalak musil. Adi iikutkenndu Ia dingen alu tutus ngelakoken kasa kai si kuperentahken wari enda, Tuhan si masu-masu kam rikutken si ipadankenNa. Ipinjamkenndu pe duitndu man melala bangsa-bangsa si deban, tapi la kam perlu minjam i bas bangsa si apai nari pe. Kam erkuasa nandangi melala bangsa-bangsa, tapi la lit sada bangsa pe si ngkuasai kam. I bas kuta-kuta si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, adi lit i je sapih-sapih kam kalak Israel si kekurangen, ola kam nggeluh erbana-bana, tapi sampatilah ia. Tapi melumbarlah, dingen berelah ia minjam asa si iperlukenna. Ola tulak adi atena minjam man bandu, aminna pe tahun nasapken utang enggo ndeher. Ola kal pelepas perukuren si jahat e turah i bas ukurndu. Adi la kam nggit mereken pinjamen man bana, erlebuh ia ku Tuhan ngelawan kam, e maka ipersalahken Tuhan kam. Bereken man bana alu melumbar ras dem keriahen ukur, gelah ipasu-pasu Tuhan kam i bas kerina si idahikenndu. Lit nge rusur kalak Israel si musil denga si kekurangen, e maka kuperentahken man bandu maka melumbar kam man bana. Bagenda me kata Tuhan i bas jambar pagi-pagi enda. Jadi, temana ibuat kami i bas jambar pagi-pagi enda engkap tanpa bersusah hati, ya, tanpa bersusah hati, alu nats renungan si menjadi temana emkap i bas Ulangen 5 ayat 10 ndai, emkap bereken man bana alu melumbar ras dem keriahen ukur gelah ipasu-pasu Tuhan kam i bas kerina si idahikenndu. Turang ras senina, i jenda bahan enda ibuat kami i bas renungan Air Hidup i bas wari enda, tanggal 29 April, ya. Ya. Temanta emkap tanpa bersusah hati. Bagi i bas si oge kita emkap kerna tahun pitutuken enda, bangsa Israel makana lit kebiasaan makana i bas tahun pitutuken enda tahun nina penghapusan utang. Jadi i bas si e, Tuhan merentahken makana i bas paksa si e, adi enggo seh tahun pitutuken makana ise si minjam bana nina, ola pindo pe nina. Ola pindo nina. Jadi, tentuna i bas tema enda emkap tanpa bersusah hati, ya. Ya, bagi beberapa orang, melakukan firman Tuhan e ianggap sebagai suatu beban dan tidak masuk akal. Beberapa lainnya karena terpaksa, tidak dengan sukacita, tetapi dengan bersusah hati. Tuhan tidak menghendaki sikap-sikap demikian terjadi dalam umat-Nya berkenaan dengan perintah untuk memperhatikan dan memberikan dan memberi kepada sesama yang miskin. Ya. Jadi, perintah Tuhan tentang penghapusan utang dan pembebasan budak sesama orang Ibrani pada tahun ketujuh, perintah yang mungkin bagi orang-orang Israel akan menimbulkan kerugian jika memberikan pinjaman menjelang tahun ketujuh. Bisa saja perintah itu membuat mereka menahan hartanya dan menolak jika ada orang yang datang untuk meminjam. Namun, niatan demikian adalah kekejian di mata Tuhan. Yang dikehendaki Tuhan adalah kerelaan hati untuk memberi pertolongan berupa pinjaman sesuai yang membutuhkan, terlepas bahwa pada akhir tahun ketujuh mereka mampu membayar atau tidak. Sekalipun mereka tidak mampu membayar, utang mereka harus dihapuskan, jadi mereka tetap harus memberi dengan sukacita dan bersusah hati. Kami ulangi, jadi mereka harus tetap memberi dengan sukacita dan tanpa bersusah hati. Tuhan pun menjanjikan bahwa saat mereka taat melakukannya, mereka akan diberkati. Jadi, ketulusan dan kerelaan hati kita akan teruji jika kita mendapati bahwa orang-orang yang kita tolong tidak mampu membalas kebaikan kita. Di sekitar kita begitu banyak orang yang tak berdaya, yang menantikan uluran tangan kita. Dan Tuhan menghendaki agar kita memperhatikan mereka. Mereka adalah orang-orang yang tidak mampu membalas pertolongan kita. Akankah kita mengulurkan tanpa bersusah hati karena mereka tidak akan pernah membalas kebaikan kita? Jadi, turang ras senina, i bas bacaan enda ndai, ngatakenca makana memang kita harus tetap memperdiateken sesamanta, ya. Jadi, intina kita harus tetap memperdiateken sesamanta, janah kita harus menolong sesamanta si berkebutuhan, sue i bas ayat 10 nina ndai jenda, "Bereken man bana alu melumbar ras dem keriahen ukur, gelah ipasu-pasu Tuhan kam i bas kerina si idahikenndu." Nah, jadi artina jenda itangkap kami makana situhuna si man sampaten i bas sekeliling sekelilingta situhuna melala ya, melala kal si man sempaten, tapi adi i bas bangsa Israel ndai nina, ia utamakenna lebe i bas bangsana sada bangsa Israel lah, di luar bangsa Israel sipeduaken bage me ia. Jadi, i bas kita gundari tentuna enda me hal si harus sidalanken, janah ketulusen hati enda guna mere penampat enda harus memang benar-benar i bas kita ya. Adi i bas ogenta ndai memang terlalu ekstrim lah adi ningen, ya, enggo penandangi keri tahun kepituken, tahun penghapusan utang, bicara lit kalak si minjam berelah nina. Tentuna, adi kembali ku kita, adi hal si e kuakap zaman gundari, ya, langka lah bage ya. Cukup berat bage maksudnya. Tapi artinya jenda bahwa menolong orang itu engkap suatu keharusan man kalak si musil, si membutuhkan pertolongan. Janah kita harus rela menolong ya, rela menolong tanpa ada bahwasanya akan ada balasan dari yang akan kita tolong. Situhuna memang suatu ujian berat. Janah ujian ketulusan hati adalah ketika kita rela menolong orang tak berdaya. Jadi, kita pesingeti i bas pagi-pagi enda, makana situhuna melala si man sampaten i bas kelewetta, janah em menjadi suatu tekadta, makana kita adi banci min menolong ya, menolong orang yang berkesusahan tanpa mengharapkan pembalasan ya, karena ya i bas ayat 2, i bas ayat Ulangan 15 ayat 4 ikataken, Tuhan si masu-masu kam i negeri si iberekenNa man bandu, e maka sada pe la lit kam kalak musil. Artinya, pada dasarnya Tuhan telah memberikan segala sesuatunya berkat pada kita, ya. Jadi artinya kita adalah orang-orang yang kaya. Jadi sudah sewajarnya lah dari apa yang kita sudah terima kepada Tuhan, kita memberikan kepada teman-teman kita yang membutuhkan. Kuakap adi kita i bas runggunta enda, enda kita enggo, ya, enggo sidalanken lah, ya. Artinya adi lit kune teman senina si membutuhkan penampat, ya, adi kita sesuai rapat runggunta, sisampati, kuakap kita kerina ndampati, bage lah. Bage pe i bas diakonia-diakonia si enggo idalanken kita, tentuna kita enggo muat bagin i jenda. Jadi, i jenda me kita iajarken Tuhan, makana kita ujian ketulusan hati, ya, untuk menolong orang yang lagi dalam kesusahan. Jadi, turang senina, enda me si banci ituriken kami, mindo kita gegeh man Tuhan, gelah ipasu-pasu Tuhan, berena gegeh man banta, gelah kita pe ngasup nampati kalak si membutuhkan alu kerelaan hati. Bujur. Ras kita toto, toto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, sada bagin kataNdu Tuhan enggo idengkehken kami i bas jam erpagi-pagi enda. Bapa, Kam dage si masu-masu kataNdu, bage pe kami kerina, Tuhan, gelahna pengasupNdu kami ndalanken bagi si ngena ateNdu, Tuhan. Bujur Bapa, i bas Jesus Kristus reh kami ku Kam. Amin. Bujur. Bujur ninta man Tuhan, bujur ning kami man kam diaken kami Bapa Rian, Tuhan si masu-masu kami bas pelayanen. Bage pe ras usaha pendahin, bage pe ras keluarga kerina. Kata Dibata si idat kami ndai mekapken, nampati kita alu meriah ukur, ula ngarapken balas, janah pe nampati kita ula perbahan lit tujunta. Jadi Tuhan si masu-masu katana. Sope lenga kita masuk ku pertoton syafaat, lit denga nge enda si man tambahen pertoton syafaatta man kam sektor-sektor, maka iendesken man diakenta Nande Grace Sinulingga. Diaken Ya, Mama Grace. Kami sekali berangkat retreat ndai ka. Bandu bas toto gelah sehat-sehat kerina. Diaken Mama Grace. Ya. Enggo catatndu? Enggo, enggo. Alida, sada nari, nak, Abang Bapa Rina Tarbih enggo pelaksanaan operasi. Sitotoken gelahna aku lebe enda ersehatna terus. Oh, iya. Lit denga si Turangku Bapa Andre enggo pelaksanaan biopsi ras endoskopi. Ini me hasilna. Oh, ini me hasil ya. Iya. Si deban lit denga? Andi dalam pemulihan. Hah? Andika Purba dalam pemulihan selesai operasi. Oh, we, we dia kan. Karo Sintia, Karo Sintia Nande Alek Sembiring, enggo lit kemajuan nina Nande Sintia. 2 wari enda kari enggo masuk ruang perawatan. Oh ya, lit denga si deban? Enggo, adi lanai lit. Dipuji lebe Tuhan, saya masuk kam pertoton syafaat. Menakenndu Esri. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi, Ia tetap si kawali. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sentabi pendeta ndai retreat ras sektor siapa ya? Sentabi pendeta. Retreat pendeta-pendeta telu klasis. Oh iya, iya. Oke, adi lanai lit, mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami Tuhan, i bas jam erpagi-pagi, i bas ibadah doa pagi kami enda Tuhan, meriah ukur kami Tuhan, iatankenndu kami banci ikut i bas Zoom enda Bapa, guna mpermuliaken gelarNdu. Ieteh kami Tuhan, i bas keterbatasen kami, Kam si ngarak-ngarak kami, Kam hadir i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami kerina Tuhan. Bage pe Tuhan, kataNdu si enggo ibengkehken kami i bas wari si sendah, Kam si masu-masu kami kerina Tuhan, guna banci ipakeken kami kataNdu alu meriah ukur. Bage pe Tuhan, ertoto kami Tuhan, man kerina kami si enggo hadir i bas Zoom enda Bapa, Kam si masu-masu kegeluhen kami. Ertoto kami kerna pertua kami Abang Bapa Paskal si ngelitken link Zoom enda, tetap pasu-pasuNdu ia, bage pe pertua kami Kakak Nande Yosa, ia pe tetap ipasu-pasuNdu i bas ia ngaturken jadwal doa pagi enda. Ertoto kami Tuhan, kerna diaken kami, diaken Abang Bapa Rian Tarigan, si enggo ngenahken kataNdu, Kam tetap si masu-masu ia Tuhan, Kam tetap si sempurnaken kesehatenna. Ertoto pe kami Tuhan, kerna anak kami Esri, si enggo ngelitken puji-pujin i bas tep-tep wari Tuhan, Kam si masu-masusa Tuhan, guna banci Bapa, ia tetap ermeriah ukur guna ndalanken dahin si mulia enda Bapa. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna diaken kami Kakak Nande Esri, si enggo mabai kami i bas puji-pujian Tuhan, bage pe sebagai MC ia, Kam tetap si masu-masu ia, bage pe Tuhan kami pribadi enda pe Kam si masu-masu kami i bas kami sebagai pendoa syafaat i bas wari si sendah. Ertoto kami Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerina pe kami si enggo hadir i bas ibadah pagi enda, i bas doa pagi enda, Kam dage campur tangan i bas kegeluhen kami. Tek kami Tuhan, ope denga ibenaken kami kerna kegiatan kami, Kam si masu-masu kami. Kam dage Tuhan si ngarak kami, Kam dage si negu-negu kegeluhen kami. Ertoto kami Tuhan, kerna panitia-panitia i bas tengah-tengah gereja kami GBKP Tambun, Kam tetap si masu-masusa Tuhan, Kam tetap si campur tangan Bapa. Gelah Tuhan i bas kerina panitia enda banci erdahin Tuhan i bas pengarak-ngarakNdu. Ertoto kami Tuhan kerna panitia IMB, panitia pembangunan, panitia janji iman Tuhan, panitia penyusunan sejarah gereja GBKP Tambun, Kam dage si masu-masu kerina panitia enda Tuhan, guna banci dahikenna dahinna Tuhan alu tutus, bage pe Tuhan Kam tetap si ngarak-ngarak ia. Kam bereken pemikiren-pemikiren si jernih Tuhan, guna banci dalankenna tugasna alu bertanggung jawab ia man bandu saja. Iserahken kami dage kerina panitia ku bas tanNdu, terlebih Bapa i bas waktu terdekat guna renovasi gedung KKR, enda pe Kam si masu-masu kerina Bapa, Kam si masu-masu kerna perduitenna Tuhan, bage pe kerina Tuhan, kerna rencana-rencana si ilakoken guna mbangun, ntah pe guna renovasi gedung KKR enda Kam si masu-masusa. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna turang senina kami si enggo ndekah i bas kote dagingna Tuhan, emkap kakak kami Nande Teja, kakak kami Nande Ima, Nande Ina Kacaribu, orang tua kami Tuhan, Bapa Torong ras Nande Torong, Geri Bapa, orang tua kami Bapa Geri, enda Kam tetap si masu-masu ia Tuhan, Kam tetap si ngkawali ia Bapa, Kam bereken ukur si bijaksana man bana, gelah i bas si bagenda rupana pe Tuhan, tetap ia erpengendes man bandu saja. Ertoto pe kami Tuhan, kerna Karo Sintia Tuhan, ja i bas pemulihen bage pe Tuhan, turang senina kami Bapa Andre Barus, orang tua kami Bapa Renata Ginting, anak kami Andika Tuhan, ia pe paksana bas pemulihen, janah pe lit ka si nandangi operasi, lit ka si enggo dung operasi Tuhan. IetehNdu tangkas keberadaan turang senina kami, bage pe anak kami ras orang tua kami enda Bapa, Kam dage tetap si masu-masu ia kerina, Kam si ngarak-ngarak kegeluhenna Tuhan, gelah i bas ndalani wari-warina Bapa, la bene kinitekenna Tuhan, janah pe tetap ia erpengendes man bandu saja. Ertoto kami Tuhan, kerna orang tua kami Tuhan, Bapa Renata, i bas masa tuana pe Tuhan, Kam tetap si masu-masu ia. Bage pe Tuhan, turang senina kami, Bapa Andre, si paksana gundari akan menjalani operasi Tuhan, i ja enggo ilakuken piga-piga tindakan medis Tuhan. Enda Kam campur tangan Bapa, gelah i bas si bagenda rupana Bapa, la bene kinitekenna, tapi tetap ia erpengendes man bandu saja. Ertoto kami Tuhan, kerna pendeta kami si kentisik nari berangkat guna retreat Tuhan, i ja retreat pendeta si telu klasis. Kam si masu-masu pendeta kami Tuhan, Kam si ngarak-ngarak ia Tuhan, gelah banci ka ia bengket ku bas retreat pendeta-pendeta si telu klasis Bapa, janah ertoto kami kerna acara retreat enda, Kam dage si campur tangan, Kam si masu-masusa Tuhan, Kam tetap si ngarak-ngaraksa, gelah kerina persiapan panitia Bapa, banci ipasu-pasuNdu Bapa, guna banci acara kerina banci erdalan alu mehuli. Ertoto pe kami Tuhan, kerna panitia enda Bapa, tetap bereNdu keriahen ukur, bage pe kebijaksanaan man bana Bapa. Gelah i bas retreat enda pe Tuhan, gelarNdu termulia Tuhan, gelah pe Bapa, lit hal-hal si mbaru si banci iendesken pendeta-pendeta kami guna melayani Kam Tuhan. Iserahken kami dage acarana ku bas tanNdu saja, Kam si masu-masu kerina pendeta-pendeta si mengikuti retreat enda Tuhan. Terpuji gelarNdu Tuhan, Bapa, enda dage sembah toto kami, Kam si masu-masusa Tuhan, Kam si sempurnaken doa kami Tuhan, gelah enda metunggung i lebe-lebeNdu, alemiNdu salah lepak kami Bapa, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Enda me sembah toto kami Tuhan, ibenaken kami dage kegiatan kami bas wari si sendah, Kam si campur tangan, Kam si masu-masu kami, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min babaNdu baba kami bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur man banta. Bujur. Perpulungen Tuhan, Tuhan si masu-masu pendahinta segedang-gedang wari enda. Bujur. Amin. Bujur, Tuhan, selamat pagi, selamat beraktivitas. Bujur, banta kerina. Bujur ya, mejuah-juah banta kerina. Mejuah-juah, selamat retret, Pendeta. Selamat ya, ya, ya.